sa mga pangenot na bareta. Miyembro kan Philippine Army gadan sa engkwentro sa Masbate. Babayi gadan sa aksidente sa Camarines Norte. Tulong persona arestado sa iligal na pagputulin kahoy sa Bakakay. Mga babaying PDL sa Naga City, pigpa sa irarom sa mask making workshop. Asin man iba-ibang luto kan Sirangkwao, pigbida sa Santo Domingo. Maray na po ng Miyerkules, Marso 22, taon 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes at 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Miyembro kang Philippine Army gadan sa enkwentro entry rebelding grupo sa Masbate. Detalye sa report ni Ann Imperial. Nagkausan labing takot sa mga estudyante maging sa mga paratukdo asin magurang na nasa Loksoan Elementary School sa Placer Masbate ang naging ribayan nin putok entre militar asin New People's Army alas 7:15 kasubagong aga Marso 22. May hiling sa video ang pagdaralagan kan mga estudyante palaog sa sarong classroom. Madadangog man maging ang pag-ilibi kan mga estudyante huli kan labing takot. Sigun kay Captain Frank Roldan, tagapagtaram ka 9th Infantry Division, Philippine Army, sarong concerned citizen ang nagpaabot ng report sa 2nd Infantry Battalion dapit sa presensya kan armadong grupo. Alagad antes pa man makarani sa lugar, 5 improvised explosive device na ang suminabog. Sa tansyakan otoridad, lampas o da imababa sa 11 NPA ang nakaengkwentro kan tropa kan gobyerno na ikinalugad ni the Private First Class Mardi Lumapag, Private Angelito Tabanao, asin ikinalugad manin sarong aki kan tamaan nin Sharpnel. Mayroong nag-report sa ating government forces sa 2nd Infantry Battalion na meron daw mga nakikitang mga lalaki doon na nagdidikit ng mga poster ng NPA about doon sa 54th anniversary ng NPA. Ngayon, para verifikahin, pinuntahan ito ng ating kasundaluhan. At bago pa man makarating doon sa sinasabing lugar, ay umalingaw-ngaw na ang malalakas na putok ng anti-personnel mine. Hala! Hilom mo! Nagkausa manin labing takot sa mga estudyante kan Villahermosa National High School sa barangay Villahermosa, Cauayan, Masbate ang 5 minutong ribayanin putok entryman ang militar asin rebeldeng grupo alas 10:30 kan Lunes, Marso 20. Apwera sa ribayan nin putok, mamamati man ang paghibikan mga estudyante. Gadan sa nasambit na engkwentro si Corporal Antonio Pareño Jr. kan 2nd Infantry Battalion. Mantang dai pamasyerto kan otoridad kung mayong nalugadan sa lado kan rebelding grupo. Alagad arestado ang sarong Nardo Quiñones na pigtutukdong may sadiri kan harong na pigdadagusan sa buot kan mga rebelde. Nakumpiskar man sa lugar kan engkwentro ang R4 assault rifle, improvised pellet gun, tulong cellphones, mga pampasabog asin iba pang gamit pang insurhensya. Kung titingnan natin yung background ng encounter na ito, yung isa sa mga residente ng Barangay Villahermosa ay nag-report sa Army may presensya nga doon ng ECD sa lugar. Kaya hindi natin itong inaksyonan. Nag-report siguro yung residente dahil ayaw nilang madamay doon sa piligrong posibleng dulot ng CTE kung saan magkakaroon ng enkwentro. At yun na nga, nagkaroon na ng encounter. Alam mo, yung encounter site ay malapit lang doon sa eskwelahan. Kung makikita nyo nga yung kumakalat na video, nag-create ng panig ng mga estudyante yung sabing encounter. Sigun kay Roldan, pigtutuyo kan mga rebelde na ikondusir ang pagpaparibok sa matawong lugar arog kan mga eskwelahan na nagkakausanin kahandalan sa mga inosente urog na sa mga estudyante.
Pagpapatunay sa nasubuot ini kan kawaranin puso kan mga rebelde. Panawagan namin sa natitira pang miyembro ng CTG, tigilan na po natin ang walang saysay na pakikipaglaban sa isa't isa. Pare-pareho po tayong mga Bicolano, pare-pareho po tayong mga Pilipino. Hindi walang panalo dito. Lahat po tayo ay talo dito. Lalo na po yung mga sibilyan ng mga mayan. May programa po ang gobyerno sa inyo. Samantalahin po natin ito. Maigot naman na pigkokondinar kan Joint Task Force Bicolandia ang ginigibong pagpaparibok kan rebeldeng grupo. Sa presente, nagpapadagos pa ang ginigibong follow-up operation kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, an Imperial, Bicol University intern. Tulong persona arestado huli sa iligal na pagputol ng kahoy sa Bakakay. Uya ang report. Arestado ang tulong persona matapos na maaktuhan ang ginigibong iligal na pagputol ng mga puning kahoy sa Baclayon, Bakakay, Albay, Lunes, Marso 20. Sigun kay Police Major Erwin Bilyen, hepe kang Bakakay Municipal Police Station, kan mai-report sa indang insidente. Tulos ninda ining biniripika asin naaktuhan ang nangyayaring illegal logging. Na-recover sa posisyon kan mga sospek ang saro asin bakong restradong chainsaw, 24 pidaso ning pinutol na coco lumber, asin sarong galon ning gasolina. Ipa-verify ko sa chainsaw if there is a document, permit to cut and permit to yung license ng chainsaw. Wala man silang naipakita na document. Accordingly, sir, sinugo lang sinda by a person na ito pa na-determine kung sino. Kasi may sinasabi silang pangalan, we have to determine pa kung sino yon. And yun lang daw ang nagpatistis ng kahoy. Kasong pagbalgar sa Akta Republika 10593 o Coconut Preservation Act of 1995, asin pagbalgar sa Akta Republika 9175 o Chainsaw Act of 2002, ang kakampaong ka mga daipa pinangaranan ng mga sospek. Stricto po kita, kaya ang advice ko po sa mga taga-Bakakay na kung kayo po ay magpuputol ng kahoy, dapat meron po kayong mga pertinent documents, meron kayong permit. Kasi according po sa satuyang batas, na pagputol po ng kahoy na walang dokumento is a violation po sa satuyang batas. Asigurasyon kan PNP, daisin da mauntok sa pagdakop sa mga persona na padagos na nagsasagibo ng illegal logging. Apwera kaya sa pagmantinir kang pasi orden sa banwaan, saro pa sa pigbubusol kang hepatura, ang pagmantinir ng mabaskog na rekursos naturales. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Comelec Bicol puspusan ang paganda para sa barangay asin SK election sa papaabuto na Oktubre. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Puga-puga na ngunyan ang opisina kan Commission on Election Bicol o Comelec Bicol sa pagpreparar para sa paabuto na October 30, 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Saro sa mga pigkakasibutan kan opisina, iyon pag-inspeksyon sa mga voting presents na piglalaoman na matatapos ngunyan na aldaw. Sigon kay Attorney Annie Romero Cortez, Assistant Regional Election Director kan Comelec Bicol, parte kan sa indang lakdangani maasigurar na magiging matarayumpo ang ikukundusir na BSKE. We are expecting na matapos siya today. More than 96% na all over the region, yung mga munisipyo na na-verify na yung kanilang project of precinct. Matapos kaini, ipapasairarom naman sa training saan mga personang mapasilitar kan pirilian araw kan electoral boards asin poll watchers. Apwera kaini, padagos mandaan sa indang ginigibong pakikipagkoordinar sa puwersas armadas na kinakaipuhan ng GAD para sa silensyong pirilian. Pero magkakaroon na rin tayo ng mga susunod na activities like yung ating pag-i-inspect ng mga election officers ng mga polling places, gagawin na rin ho yan, and then gagawin din of course yung pagko-constitute ng ating mga electoral boards, at saka yung ating mga barangay board of canvassers. Mientras tanto, opisyal na bubukasan sa Agosto 28 ang pagsumiter ng Certificate of Candidacy. Madurar ini sundo sa Setyembre 2, pagirumdum sa nakan Comelec sa mga may planong maglansar kan sa indang kandidatura. Know your qualifications. Of course, if you think you are qualified, no,
and run kayo. Of course, we have the requirements nga. One of the requirements is the age, no? That dapat you are a registered voter in the barangay where you seek to be elected. You have to be natural born Filipino citizen. You must be a resident of at least 1 year in the barangay where you seek to be elected. And syempre dapat 18 anyos ka. Ang ating mga mag-file, yung mga overage na do not attempt to file because that will subject you to a illegal problem. Hulyo 3 sundo Nobyembre 14, madurar ang gun ban. Hulyo 8 sundo Oktubre 18, ipagbabawal pa ang pangangampanya. Oktubre 19 sundo 28 naman ang campaign period. Oktubre 29 sundo 30, bawal na ang pangangampanya. Liquor ban naman. Asin sa Nobyembre 20 man, ang huring pagsumiter ng Statement of Contribution and Expenditures o SOSE. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Babayi gadan sa aksidente sa Camarines Norte. Asin, mani ba ibang luto kan sirang kwaw pigbida sa Santo Domingo. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Babayi gadan kan maaksidente ang piglulunad ang motorsiklo sa Camarines Norte. Uya ang report. Dead on the spot ang 20 anyos sa Siana Jane Torquator matapos na maaksidente sa pigmamaneyong motorsiklo dangan maligidan ang payukang kasunudan na truck. Poko mas o menos alas 9:12 kasudmang aga Marso 21 sa tinampong sakop kang Barangay Gabon Talisay, Camarines Norte. Sa impormasyon, gikan ang driver kan truck sa Banwaan kan Daet, asin pasiring kutang Barangay Kawayan Talisay. Mantang pigbabaybay ang lugar kang pinangyarihan, nag-overtake digdi ang biktima. Alagad suminaabit sa gilid kan truck na nagresulta sa pagkakadiskwido kay ni. Nang bigla na lang umanong nag-overtake ang biktima. Sakay kang motorsiklong minamaniho kay ni. Sa kasawi ang palad na aksidente, asin nagtama ang tagilidang bahagi ng nasabing truck sa biktima na nagsiresulta ng pagbagsak kang driver sa kalsada asin nagulungan inining gulong ning truck. Sa iyang payo na nagresulta kang sa iyang tulos ng pagkagadan.
Kusa man na nagsuko sa Talisay Municipal Police Station ang driver kan truck na iyuman mismo ang nag-report kang insidente. Agad na nakipag-ugnayan ang nasabing driver ng truck. 5 loob sumuko sa PNP. Sa presente, di pa man nagkakaigwaning pag-uulay ang pamilya kang biktima asin ang driver. Alagad ing kaso na sa angataning kaso. Reckless imprudence resulting to homicide ang kakaatubangon kan driver kang nakabunggong truck. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga babayeng PDL kang Naga City District Jail, pigpay sa rarom sa mass making workshop katakod kang Women's Month. Detalye sa report ni Miriam Manalili. 39 babayeng persons deprived of liberty o PDL sa Naga City District Jail Female Dormitory ang pigpa sa irarom sa mask making workshop kasuudma Marso 21. Sigun kay Jail Officer 1 Joshua Emmanuel Estrellado, ang aktibidad parti pa sa selebrasyon kang Women's Month. Obheto kaining madugangan ang kaaraman kan lambang babayeng PDL na syertong magagamit kan mga ini in kaso makaluwas na sa saindang pasilidad. Ang objective po nito ay makapagdagdag po ng skills ng aming mga PDL na later on po ay ginagamit nila sa gawa ng mga livelihood products na ito po ay self-generating income para po sa kanilang mga future projects din po. Hurma, a workshop on mask making ang tema kan aktibidad. Apwera sa PDL, nagpartisipar man sa workshop maging ang mga babaeng personay kan BJMP. Buong month ng March ay busy po talaga yung aming jail at lahat naman po sigurong tanggapan ng gobyerno at other private institutions in celebration po ng Women's Month. Being the only female dormitory po sa Bicol region, kami po ay taas too na ipinakikilala po ang mga aming programa para sa kabutihan po ng aming mga PDL. Pinapabot po namin ang taus-pusong pasasalamat po sa Kintab Artist Group Incorporated and also sa Cultural Center of the Philippines. Dahil po sa kanila ay itong mga initiatives na po ito ay laking tulong po para mag-develop yung ang well-being ng aming mga PDL. Ang grupo kan Kintab Artist ang nagbilog asin nangenot sa workshop. Apwera sa mask making, pigtuktok man sa workshop ang basic painting asin basic color mixing. Parang interconnected ngayon kasi yung maskara, pipaintingan nila. Yung maskara naman kasi gagamitin namin yun sa design doon sa CCP. Kasi yung front flow ng CCP, gagawa namin ng art installation. Tapos yung mga maskarang nagawa ng mga PDL women, saka yung Kintab group, i-install namin doon. Gagawa kasi kami ang design namin is mga sampagita flowers. Maugmaman si Gomez na maihira sa mga PDL asin personay kang BJNP ang sa indang kaaraman na mas lalong naging posible sa suportaman kan board asin officers kan Kintab Artist Group Incorporated na sinda Vladimir Grutas, Michael Sales, Chris Fragata Gomez, Bob Maltiso asin Richard Cruz. Masaya, malaking katuwaan ang makatulong at ma-share yung talent namin. Sana makagawa kayo ng tigdadalawang piraso or 3 para lalong makatulong sa amin at ma-exhibit natin yon sa Cultural Center of the Philippines. Sabi nila, ano daw yun, parang international event na dadalon din ng mga media people sa Manila. Suportado kan Cultural Center of the Philippines ang aktibidad asin parte man kan sa indang preparasyon para sa selebrasyon kan Earth Day sa Abril 21. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Maniba-ibang luto kang sirangkwaw pigbida sa cooking contest sa Santo Domingo Albay. Ang mga eksena sa istorya ni Carmelo Balya. Sawa ka na sa tipikal na prinitos na kwaw? O kaya naman sa pikadilyong kwaw? Pwes, sa luto mo tana mo kwaw cooking contest sa Santo Domingo Albay, may man iba-iba kang putaheng mauukodan. Asin masasabi mong, wow, wow, posible palan. Kwaw sisig, mini dynamite kwaw,
pininyahang kwaw filet, asin sweet and sour kwaw. Pirasanaan sa nagralaban-laban sa nasambit na cooking contest. Sa hure, uminangat ng gad ang pininyahang kwaw filet ni Nanay Nancy. Nakaisip ako mag-intra. Ngunyan, dati nag-intra naman ako. Ngunyan, nakaisip ako, sabi ko, ma-intra ako. Kaya kan mga aki ko, ano man ang lutoon mo? Siyempre niya ako, adalang ko kung ano ang dapat. Nag-try ako. Pinatanaan ko sa Inda, magana ka na. Ang aktibidad, parte pa ka 9th Kwaw Festival 2023 sa Barangay Buhatan kan parehong banwaan. Formal ining nagbukas kasudma, Marso 21. Festival iyo po ini ang kwaw na sa ina po na piga i-introduce manungod sa pag luto po nila kang produktong original. Dugang pakan opisyal, apwera sa Albay, pangiturogan man nindang mabistuan Kwaw Festival sa bilog na nasyon. Mga idea po kayo na makapagtaw po ni nga kaugmangan di po sa muyang barangay, tanganin po ang sa muyang komunidad, maugma, nagkakasararo, di po sa muyang pagsasabi. Apwera sa cooking contest, may iba pang nakalinyadang aktibidad na dapat abangan ang publiko arog kang street dance exhibition as in Budol Fight na bukas para sa gabos na maut makisilibrar. Madurar ang selebrasyon sundo sa Marso 26. Para sa mga baretang tataktikol, Carmelo Balia. Asin yan ang mga katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!